Шурӑ юр кавир сарчӗ. Шурӑ юр вылянӑвне сӑнама епле кӑмӑллӑ. Кашни ҫулталӑк вӑхӑчӗн хӑйӗн илемӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те телейлӗ пулсамӑр, хаклӑ туссем, хисеплӗ телекуракансем. Ырӑ та ҫепӗҫ, чуна хумхантаракан, чӗрене тыткӑнлакан саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ хапӑлласа йышӑнма ыйтатпӑр. Пирӗн тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе хаваспах паллаштаратпӑр. Чи малтан Владимир Иванович Ласточкин ячӗпе ҫитнӗ салампа паллаштаратпӑр. Иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче Комсомольски районӗнчи Анат Тимӗрчкасси ялӗнче Иван Александровичпа Иустина Илларионовна Ласточкинсен ҫемйинче ҫичӗ ача ӳснӗ. Пурте вӗсем ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илнӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе юратнӑ, шкулта лайӑх вӗреннӗ. Ласточкинсен улттӑмӗш ачи Владимир 4-5 ҫултах вӑрҫа кайнӑ ашшӗпе пиччӗшӗсем вырӑнне ӗҫе кӳлӗннӗ, амӑшӗн пӗрремӗш пулӑшуҫи пулнӑ. Паянхи кун эпир ӑна Владимир Иванович Ласточкина кӑҫалхи ҫул 80 ҫул тултарнӑ ятпа сенкер экран урлӑ ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. 1950-мӗш ҫултан пуҫласа Владимир Иванович Чурачӑкри вӑтам шкулта вӗреннӗ. 1952-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Чурачӑкри тӗп лапамра ирттернӗ Акатуйра Владимир Ласточкин пӗр ҫухрӑмлӑ дистанцие чупса иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Тепӗр ҫулхине хӗлле вара ҫамрӑк каччӑ йӗлтӗрпе 5 ҫухрӑма чупассипе район чемпионӗн ятне ҫӗнсе илнӗ. Ҫарта 3 ҫул хӗсметре пулнӑ хыҫҫӑн спортӑн темиҫе енӗпе пӗрремӗш разрядлӑ атлет Смоленскри физкультура институтне вӗренме кӗнӗ. Ӑна пӗтерсен Шупашкара таврӑннӑ. Чӑваш ял хуҫалӑх институчӗн физвоспитани кафедрине ӗҫе вырнаҫнӑ. Каярах 18-мӗш профтех училище уҫӑлсан Владимир Иванович унта ӗҫлеме куҫнӑ. Чӗрӗк ӗмӗре яхӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех физвоспитани уйрӑмӗн ертӳҫинче вӑй хунӑ вӑл. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, ӗҫпе спорт ветеранӗ Владимир Иванович Ласточкин ҫуралнӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитрӗ. Владимир Ивановича никам та ҫакӑн чухлӗ ҫул памасть. Мӗншӗн тесен вӑл яланах ҫамрӑксемпе пӗрле. Ӑна тӑтӑшах стадионта е спортзалта курма пулать. Владимир Ласточкин пархатарлӑ вӗренекенсем паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вӑй хураҫҫӗ. Ӑҫта ӗҫлесен те вӗсем физкультурӑпа спорта юратнипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Владимир Иванович вара хӑйӗн вӗренекенӗсемпе чӑннипех мухтанать. Вӗсен ретӗнче Раҫҫей спорт маҫтӑрӗсем те, республика чемпионӗсемпе рекордсменӗсем те пур. Тӳпере ҫӳлте-ҫӳлте вӗҫме ҫуралнӑ Ласточкинсен улттӑмӗш ачи Владимир Иванович. Хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе, ячӗ-сумӗпе, ырӑ шухӑш-ӗмӗчӗпе тӑван ялне, района мухтава кӑларать. Владимир Иванович Ласточкина 80 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе саламласа пархатарлӑ пурнӑҫра яланах ырӑ кӑмӑл, чун ӑшши, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей ӑнӑҫу сунатпӑр. Юрӑ парнелесе тав тӑватпӑр. Йышӑнсамӑр салам ывӑлусенчен, мӑнукӑрсенчен, тӑванӑрсенчен, ҫывӑх юлташӑрсенчен. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне курасҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне курасҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра ачасене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тус-тантӑша лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Йӗри-тавра кӳршӗсене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел йӗри-тавра тӑвансене лартаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пур тӑванне кураҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ӑш сӑмахсем калаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче пӗрле ларса юрлаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел ай хушшинче ялан пӗрле пулаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмри иккӗмӗш салам Нина Степановна Иванова ячӗпе. Ҫывӑх ҫынсем сыв пулсан эпир пуриншӗн пуян. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир хамӑрӑн аннепе, мӑшӑрпа, асанне-кукамайпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи иккӗмӗш Хурашаш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Красноармейски салинче пурӑнакан Нина Степановна Ивановапа. Ҫак кунсенче вӑл 60 ҫулхи юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Ҫак ятпа саламласа ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ чыслас килет. Юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне-кукамай чӑнах та пултаруллӑ ҫын. Мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫ тути-масине туйса ӳснӗ. Ҫулсем иртсен чипер пике Сергей Фомичпа мӑшӑрланнӑ. Туслӑ ҫемьере икӗ тӗпренчӗк Татьяна тата Николай кун ҫути курнӑ. Нина Степановна нумай ҫул райпо тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах юратса тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Ырӑ кӑмӑл та вашаватскер нихӑҫан та пушӑ лармасть, пуринпе те яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Хисеплӗ Нина Степановна, ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Юрату ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу, иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса тӑни пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса пырать. Кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртет. Чунтан саламласа Сергей Фомич мӑшӑрӗ, Татьяна хӗрӗпе Николай кӗрӳшӗ, Николай ывӑлӗпе Светлана кинӗ, Дима, Стас, Настя, Юля, Миша мӑнукӗсем мӗнпур тӑванӗсем. Тӑри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Улма-ши эс, ҫырла-ши эс, аннемӗр ҫем анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Ҫӑлтӑр-ши е уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Тӑван килти, тӑван хӗвел, эс пирӗншӗн, анне. Чунӑрти ырлӑх вучахне нихӑҫан та ан сӳнтерӗр. Пӗр-пӗриншӗн ҫунса тӑрса ҫумри ҫынсене телейлӗрех тума тӑрӑшӑр. Телей те савӑнӑҫ парнелес тетӗр пулсан, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне ҫырусем ҫитерме васкар. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Чӑваш наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Хапӑл туса кӗтетпӗр сире. Пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламласа тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Сывлӑхпа пурӑнӑр.